Ampa lun ding mi zata nai banga, sia lungliap lo aw, Sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam, tua ngong tung pa ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sia lungliap lo aw, Sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, Sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sia lungliap lo aw, Sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zata nai banga, sia lungliap lo aw, Sianin nong huai dia, kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi dam maw? Khai le, ute naute, tuni-in ah Topa'n hun pha hong pia in ah, Zogam phuh nadingin ah i maban ahi 1 million project i maban zom thei kik dingin ah tuni takin ah a nitak 34 veina i masuan hong kalsuanpih Topa Pasian tungah masa in ah lungdamna ko masa hang in. Tua mah bangin ah tuni takin ah online panin ah thangpia sum le pai tha le ngal ahi zongin ah thungetna tawh ahi zongin Zogam phuhna dingin ah hong kihel kha le mangpang khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang cih thu masa in ah pulak nuam hang ei. Zingpha hiam uh Kawlgam lamah tu laitakin ah Kawlgam sungah i theihsa mah bangin ah huihpi guahpi hangin ah Zogam sung ahi zongin ah Kawlgam sung ahi zongin ah haksatna tampi tak i thuah laitak zong hi in. A diakdiakin ah Kawlgam sungah tu laitakin ah mi 400,000 kim bangin ah tuikhang thuak lai in ah nuntakna zong tampi tak man a bei lawh. Bek tham loin ah neihsa lamsa khawisa ganhingte a kipanin ah nuntakna tampi takin ah hong bei lawh ahih manin ah Kawlgam sung zong tuni in ah i lungnop lohna le i lunghimawhna hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua bek tham loin ah Kawlgam sung a dingin ah thupi mahmah tuibempi dampi zong hih bang danin ah khuahun hong siat lai leh a let thei ding, a kicim thei ding dinmun pawlkhat om ahih manin tua zong a diakin ah tua bang hong let in ah hong dim let leh Naypyidaw Zangkong dongin ah nawngkaina tampi tak a om thei ding Kawlgam khuahun ahih manin Kawlgam a dingin zong, Kawlgam khuahun a dingin zong nakpi takin ah thu ngen ni ci-in ah a masa in ah hun a kicial nuam hang ei. Tua hi in cin ah a diakin ah gam nihna gam thumna a om Zomite i namte khiam uh. Tu laitak i Kawlgam khuahun i ngaihsut ciangin ah Zogam sung mahmah zong guah tam in ah haksatna tampi tak kituak, i zatote hi ta leh i sanginte hi ta leh guahtui tam luatna hangin ah dam lo cinate a dingin zong vai tampi tak vai sahto mahmah ahih manin ah tuni in ah a diakin ah Zogam sunga om hi ta leh Kawlgam sunga omte hi ta leh tuni in ah phawk mahmah hang ci a masa in ah pulak nuam hang in. Tuni takin ah i 1 million project nitak 34na Pasian hong hehpihna tawh kipan thei ta i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. I theihsa mah bangin ah Zogam sungah CNF le a nungzuite hong lut a kipanin ZPCC Fundraising Committee in ah nitak simin ah hanciam in ah online fund zonna i nei a, Zomite kipumkhat nading le i kithutuah theih nading, i pankhop theih nading hanciamna lunggulhna tawh tuni takin ah nitak 84 vei hong hi ta in ah tuni ciang dong hong makaih i Pasian tungah i lungdam mahmah bek tham loin thangpia hong kihel kha mi khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang in. Tu laitakin ah i mapannate hangin ah Zogam galkapte zong masuan na zom thei uh in, Zogam sungah Zogam a kem a cing ding khangno tampi tak zong training kah bek tham loin ah tu-in ah a man ding a man kuan uh hi ta in, a sawt loin ah maikal sung khawng ah zong tentan sin pawi i ci diam, gualzawhna pawi zong kikham ding ahih manin tuni ciang dong nang le kei piakkhiatna hangin, na mapanna hangin tuni in ah Zogam a kem a cing ding khangno tampi takin masuan siamsinna vaipuakte a zo thei ding dinmun hong tung ta ahih manin ah Pasian tungah zong i lungdam in, Zogam galkapte adingin ah a panpih a, a nek a dawn ding uh sum le pai iksi khet lo a hong khenkhia, gam le lam nam adingin ah itna veina tawh hong piakhia mimal khempeuhte Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah ZPCC nasepna maban zong kizom toto in ah tuni ciang dong Pasian hong hehpihna tawh Alliance hi ta leh Mahamei Kawlpau in ah mualtung mi thautawi tuamtuamte tawh kizopna ahi zongin ah kihona ahi zongin ah vai lianpi tak kisem in ah tu laitakin zong Kawlcin gamvakte a ciah kikkik zong om ta in ahi zongin ah ciah kik nai lo a, mundang gamdang ah khualzin gamvak zong om lai bek tham loin ah Mahamei dingin ah mun tuamtuam ah khualzin gamvakte zong Pasian hong hehpihna tawh cidam in ah masuan zom toto thei uh bek tham loin ah Zomite maban hong limci toto ahih manin ah hih ciang dong i pankhopna le sum le pai i piakkhiatna hangin ah ZPCC masuan zong limci mahmah le thangah huai mahmah hi cih tuni in ah masa in ah tangko nuam hang. Tua bangmah in ah a sawt lo in ah Zogam sungah i haksatna, i gal i sate i do zawh, i nan zawh nadingin tuni in ah Zomite vaipuak hi a, namdangte in ah Zogam sungah ukna aana nei-in inn le lote hong sutin i neihsa i lamsate, i vok i akte a deih bang un ah hong neksak, hong gawhsak, hong thahsak in, tua bangin ah i Zogam sungah a nu a pa lamsa bangin tualbial in ah minam dangte nuam hong sa uh ahih manin, tuate i deih lohna le i khaktan nopna tawh tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah hanciam in ah nitak 84 ciang dong online ah Pasian thu tawh Zomite kipumkhat nading ahi zongin, i gam i lei a khantoh nading le i gam i lei sungah nopna daihna hong om theih nadingin ah Pasian nasemte ahi zongin ah sermon, Pasian thu tawh hatthotna ahi zongin, minam lamah makaite in ah Zomite masuan ding, maban ding genkhiatna ahi zongin ah hong nei uh. Tuni takin ah nitak 84 hong hi ta ahih manin, tua ahih manin ah hih sungah hong kihel kha khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hang cih masa in ah gen nuam hangin, tua bangmah in tulaitak Zogam sungah nopna daihna om nai lo bek tham loin Zogam State self determination i ngah masiah i nasepna pen kikhawl lo ding ahih manin ah tuni in ah i nasepnate hanciam in ah thasan to in ah mapang khawm to semsem ding hi hang cih a masa in ah hong zawn nuam ing in. Tua hi in ah Zogam phuh nadingin ah 1 million project tawh i nasepnate tu in ah maban zom dingin ah hong kithawi ka hih manun, hong na etsak, online ah hong kihel kha khempeuh in ah i theihsa mah bangin ah a beisa kal nih thum sungin ah i page hong kisiatna hangin ah tu in ah page thak a kizang hi a, hih i page zong hehpihna tawh follow na na bawlsak un la, like le share te zong na na piaksak ziahziah un cih tua zong a masa in ah kithum nuam hangin, tua mah bangin ah i theih dingin ah star pen kipia thei nai lo. A hangin ah follow i deih zah, ahih kei leh a ciangtan zah kingah zo nai lo ahih manin ah follow zong na na piaksak hamtang nading uh mipi lam panin ah hong thum sawnsawn ung. Tua mah bangin ah 1 million project ah dollar 1000 pan a tungsiah a piate, 100 pan a tungsiah a piate ahi zongin, 10 pan a tungsiah a piate ahi zongin ah ei i piak zawh zahzah ZPCC Fundraising Committee in lungdam takin ah hong kimualkham, hong kimuakin bek tham loin ah na min na puam, na khua khat na tui ahi zongin ah deih takin ah lim takin ah kiciamteh in ah, i tui ta khang dongah lungdamna laipi et theih dingin ah, lungdamna laipi certificate zong kipia hi cih tua khat zong tangko nuam hangin, tua mah bangin ah, Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah i mapannate thupi in ah thangah huai mahmah le Zogam galkapte masuan zong limci to semsem hi cih a thakin ah pulak nuam hangin, ahi zongin thu khat leuleu ah gen ni ci leng in ah, hih zah khop a fund i zon hangin ah a diakdiakin ah Zogam sungah a kitangsam, tu laitakin ah a vui a tang ci ni ei, lei nading pen a kingah zo mahmah lo suak maw. In tua khat lamah gen ni ci leng in ah a thanem huai mahmah tawh kibang. Ahi zongin ah tu ciangciang ZPCC fundraising i fund zonna tawh tu laitak a Zogam galkapte nisim a nek ding uh dawn ding uh ahi zongin ah a silate ni uniform le vanzat nengneng cih bang, satpiang haza a kipanin ah, ci-al neng a kipanin ah tuni ciangciang eite piakkhiatna tawh a kisik to liamliam zo hi in ah, a thangah huai mahmah veve thu hi. Ahi zongin ah namdangte le i kim i kiang a fund zongte tawh i kituat ciangin ah ei pen thahat nai het lo hi hiang cih zong tuni in ah a thakin ah kitheisak nuam hangin, bangbang ahi zongin ah Zogam a dingin ah mapang khawm ni cih a masa in ah kicial nuam hangin, tua dingin ah zong Zomite i lungsim Topa'n hong honsak hen la, gam le lei itna veina Topa'n a thakin hong guan ngiat ta hen. Pawlpi lian khat sungah fund a kizon ciangin mission nasep nading ahi zongin ah, children camp a ding ahi zongin, ahih kei leh fundraising tuamtuam a dingin ah fund a kizon ciangin ah dollar 100 pen kingah ziauziau napi in, i minam bup nasepna sungah minam a dingin ah fund i zon tak ciangin ah haksa mahmah se ahih manin, tuni in ah Pasian hong bawlsa i minam itin phungvuh in ah pangkhawm ni cih tuni in ah hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee in ah zahtakna le deihsakna le itna lianpi tawh hong zawn ung. Tua dingin ah Pasian in ah i theihsa mah bangin Lai Siangtho sungah Israel mite Pasian in ompih in, thupha pia in, Leitung bup ah kithehthang ta leh Israel gam a din kik zawh nading un ah gamdang gam tuamtuam ah leitung bup ah kithehthang Israel mite pangkhawmin Israel leitang a ngah kik nading un, a phuh zawh kik nading un ah gamdang mun tuamtuam panin ah pangkhawmin piakhia in, a pil a siamte ciah in, a sem a bawl zo dihte va ciah in ah a gam uh Israel gam a phuh kik mah bangin tuni in ah gam tuamtuam ah a tung Zomite Pasian in ah gam hoihna gam nuam ah hong puak pen tua ding in ah Zomite Pasian hong deih ahih lam tuni in ah thakin ah phawk leng ka ut hi. Tua ahih man Israel mite bangin ah a kisiasa i pianna i Zogam, i lamkiatna Zogam a lam kik dih leh, a phut kik dih leh, a puah kik dih in ah Topa'n nang na nuntakna hong hawhsak bek tham loin gam nuam ah hong koih a, mihau miliante tawh hong kikhawlsak, mipil misiamte tawh hong kikhawlsak, mehlim anlim hong pia, kumpi inn sungah Topa'n hong koih hi khong lo hi hiam? Tuni in Pasian hong piaksa thuphate ngaihsunin i gam sungah haksatna, gilkialna, dangtakna leh lunglen khuangaihna tawh a kidim i gam i lei a puah kik, a zun kik dih in Topa'n hih lai munah Topa'n hong puak hi mawk lo hiam ci-in ah tuni in ah thathak lai-in ah Zogam phutkhawm ni ci-in ah Topa min tawh i kizawn hi. Tua dih in ah Zomite Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Khai le, tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh i masuan kizomzom thei bek tham loin ah, hih lai-ah tuni takin ah a zinmangpi gam le minam a dih in ah a pilna siamnate si thet loin ah, Pasian thu ahi zongin ah, minam thu ahi zongin ah, ama i pilna si khet loin ah hong zang khe dih. Canada panin ah Sia Mungpi hong kihel thei manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah tuni tak i zinmangpi dih Sia Mungpi i sam nuam a, tu-in ah mipi lam panin ah zong bangbang ahi zongin ah ZPCC Fundraising Committee te nasepna pen tuni ciangciang i Zogam galkapte nek dih dawn dih kisik bek tham loin Kawlgam nainganzi a dih in ah ZPC department tuamtuam in ah, mahamei ahi zongin ah, alliance ahi zongin ah, tuamtuam in ah na nakpi takin ah kisem in ah, tuni ciang dong i fundraising hangin ah ZPCC masuan le Zogam galkapte masuan tuni ciangciang a kikalsuan zo hi. Mailam ah Zogam Zomi a dih in development fund tuamtuam zong kizong ahih manin, mailam ah Zogam sungah a kisiasa inn le lote lamkik nadih in ah development fund tuamtuam zong kizong ahih manin nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ZPCC fundraising ah ZPCC masuan Zomite i movement i tangtun zawh nadih le Zogam state i ngah zawh nadih in ah ZPCC in vaipuak lai-in ah na kisem in ZPCC Defense Department ahi ZRA le Eastern zong ahih theih zah in ah kihuh kivan kipanpih in ah tuni ciang dong amaute eite piakkhiatna hangin ah a masuan uh a zom zo ahih manin, tua pen lungneu nading, lunghiang nading om peuhmah loin ah na lungsim ah om zahzah Zogam phuh nadih in ah nong piakkhiat nadih in ah zahtakna tawh hong cial phapha ung. Tu-in ah Sia Mungpi zahtakna lianpi tawh amah sam in ah a deih tantan hun hong zang dih in ah, hun a pia hi ni. Sia Mungpi, hun hong pia ung ei le, hun hong zat toh nadih in ah zahtakna tawh hong sam ung ei. Lungdam ei le. Hello Zomi ci-in ah hih teng panin ah, dam maw Zomi ci-in ah hih teng panin na khut uh hong len masa ing. In tuni hun hoih hun pha hong pia biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. In ah tuni a hih live hong ente tungah zong nakpi takin ah lungdam, hun hong pia ZPCC fundraising committee makaite tungah ahi zongin ah, committee te tungah ahi zong nakpi takin ah lungdam ci-in ah hong gen nuam le lungdam hong ko nuam masa ing. In ah nakpi takin lungdam hi. Tuni a khatveina Zomite adingin ah hih bangin ah thapiak theihna ahi zongin ah thugen theihna hun pha ka ngah manin zong nakpi takin lungdam le angtang ing ci-in ah hong gen nuam masa ing. In ah tuni hih mun ah thu kong gen theihna a hangin ah ZPCC fund zonna hi mah bangin ah tuni in ah Zomi i hih nak leh i minam adingin ah i piakhawm ni, piakhia ni ci-in ah hih mun panin ah hong zawn nuam ing, Zomi khempeuh. In ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sungah zong na sum omna munah na lungsim zong om hi ci-in ah Jesu in a gen mah bangin ah i sum omna mun ah zong i lungsim zong om takpi hi. Tam i piak semsem le om semsem cih dan hi-in ah, tua ahih manin ah i sumte mahmah zong i minam a dingin ah, i minam sungah zong, minam vai ah zong i lungsimte a om theih nadingin ah i sum mahmah zong piakhia ni, i mipihte a ding, i gam i lei a dingin ah piakhawm ni, piakhia ni ci-in ah, a masa in ah hong gen nuam masa ing. In ah bang hiam cih leh i lungsim a om photphot tak ciangin ah i lungsim zong hih sungah Zomi sungah kigawm ahih manin Zomi zong hih i piakkhiatna, na piakkhiatna hangin ah Zomite zong a kipumkhat khat khawm hi hang, kipumkhatna a lamlam hi hang cih zong hong gen nuam ing. In ah i cih mah bangin ah i lungsim, i sum omna mun ah i lungsim zong om. Tua ahih manin ah i minam pen Zomi sungah i kisap mahmah in ah bang hiam cih leh keima muhna kipumkhatna mahmah zong kisam hi hang. Tua ahih manin ah sum kong nget tak ciang, kong gen tak ciang piakhia un ka cih ciangin ah, hih ZPCC te a ding bek hi lo in ah, ZPCC te a ding hi lo in ah, tuni-in ah hih tengah makaite pen amau a makai bek hi a, gam le minam a dingin ah na a semte bek uh hi a, amau hi a ZPCC in zong fundraising a zong hangin amau zek zong hi tuan lo in ah, i gam ah a kisapna mun ah a kizek makaite i vaihawmna zui in ah a kizek hi. In ah hih sungah makaite zong muanlah nading zong om lo in ah, cimawh nektawm zong kuamah om lo in ah nuam a sa ciat, i minam sungah zong nuam a sa, amau khawm in ah nuam a sa vive, a million na nangawn a a nei a tamzaw ahih manin ah muanlah nading om lo in ah i minam a dingin ah ma pangkhawm in, minam a ding ma pangkhawm bek hi lo in ah i kipumkhatna lahna zong ahih manin ah, hih tengah ZPCC fundraising ah, i vekin ah Zomite in ah ma pangkhawm ni ci-in ah i neihsa, i sepsa, 10, 20, 100, 200te i sik khia lo in ah i minam a dingin ah ma pangkhawm ni ci-in ah a masa in ah, hong gen nuam ing, tha hong pia nuam ing. Bek tham lo in ah zong hong ngen zong hi mai ing ei. In ah bang hiam cih leh minam a ding ka sep theih sunsun, ka bawl theih sunsun pen tua ciang bek mah ahih manin ah, tua hangin ah hong a na nget na ci uh ahi phial zongin ah, hong a na nget zong hi pah ing. In ah i minam zong kipumkhat huai mahmah ta, mite i et ciangin ah a kipumkhatte in ah na tampi tak sem zo in ah i mai-ah tai velvel uh hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna mahmah kisam ahih manin ah hih sungah nong piakkhiatna hangin ah i minam zong a kipumkhat saksak hi teh, i minam zong a puahpuah zong hi teh, ci-in ah na minam a puahpuah hi teh ci-in ah zong tha hong pia nuam ing. In ah minam i cih ciang, i minam khat pen, minam i hihna in ah pen nakpi takin ah manpha hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin zong Pasian in kuate zang hiam cih leh minam a itte mah zong Pasian in na na zang zaw deuh veve hi. Ama nasem ding pen Pasian in minam a itte mah zong na na zang zaw deuh veve hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah Mosi bang pen minam nak it mahmah, ama minam, ama kumpi inn sunga nuamtaka om hilhial hi napi in, tulai mi pawlkhat bang hi leh awlmawh het lo ding a minamte pen awlmawh bek tham lo a zong a simmawh bawl thei zaw lai hi. Ahi zongin ah Mosi in tua dan lungsim nei peuhmah lo, kumpi sungah ama nuamtak a duhduh ne thei, pilna siamna a kici ngan hi. A deihdeih a nei zo, mi ukna, mi tampi tak a tul a thena a ukpa hi. Ahi zongin ah tua bang hi kumpi khat hihna, kumpipa tapa hihna, tupa hihna sangin genthei a, a minam mah a cimawh, a genthei simmawh bawlsiat a thuak a minamte mah it zaw hi. Tua a itna hang mahin zong hong khutkhial in ah amah pen eite dan mah in ah refugee a sem masa, mate, refugee a sem masa pen Mosi hi mawk hi. Tua hi in ah, ahi zongin minam tua zahta a itpa mah Pasian in a minamte makai ding mah inah hong zang hi. Tua bek tham lo inah khatvei ciang inah ei mi sungah ka gen nop mahmah khat bang om hiam cih leh, mi pawlkhat inah Pasian nasemte khawng a hih politics tawh kisai kei a ci zong mi tampi tak om hi. Hin hih gamvai minamvai cih pen Pasian nasem sem lo cih khentuam om lo inah, mihing i hih nak le i omna koi mun a om, i omna mun le i minam zui a pen sep loh a phamawh, thu le la kan loh a phamawh ahih maninah minamvai hih political tawh kisai, political lamah pen kuamah deidan tuam om lo a i sep tek ding zong tuninah hih mun paninah tha hong pia nuam ing. Lai Siangtho sungah i et tak ciangin zong Israel-te pen minam a dangte sangin zong a minam a it phadeuh, a thupisak phadeuhte mah uh hi maw. Tua ahih maninah biakna makaite khawng zong a minam a itte hi. Minam na it mahmah uh inah minam adinga na a nasem mahmahte biakna makai hi inah, ahi zonginah ei mite in i tel loh khatah i dinmun kitel khin lo inah, i sep makai khat i sep tak ciang, makai khat a hong kikoih tak ciangin tawmkhat i panmun pen na pangkhial pahpah ahih maninah tua teng pen kibuai lawh pahpah bek hi. Ahi zongin hih political gamvai minamvai ah mihing khat i hih nak le minam khat i hih nak le pen i zong kan ding, zong theih sawm ding, mata mihing khat i hihna, eimah bang, kei bang minam, kei bang gam sunga om ka gamvai, ka minamvai ci-a i kan a kul hi inah, ei mite in tua zong kikan lo, tu lam ciangin ah hong kikan zaw deuh pan hi inah, a beisa hun bang inah tua gambuai masiah bang a ki-awlmawh lo suak hi maw. Tua ahih maninah minamvai zong i thupisak ding bek tham lo in Lai Siangtho sungah Thuciam Lui sung en le hang zong sawltak Paul pen minam a it mahmah, Pasian zong it mahmah, minam zong it mahmah ahih maninah tua hanginah minam le Pasian a it luatna hangin ama zong hong gamta khial inah Pasian thu um mite hong bawlsia zaw hi. Ama pen a muhna Pasian zia tawh na kituak lo maw taw. Ahih maninah hong bawlsia kha hi. Ahi zonginah Pasian in tua zah a minam a it pa mah hong zat ciangin ah zong Pasian in a dangte sang zong hong zang zaw leuleu hi maw. Tua ahih maninah Pasian nasem hi hang zong minam vai ah nakpi takinah kisem thei zaw lai hi cin zong, hih mun paninah Pasian nasemte a ding zong tha hong pia nuam ing. Mipite in zong i theih dingah Pasian nasemte politics tawh kisai lo cih daninah mi tampi takin gen thei hi maw. In kisai lohna pen om peuhmah lo. Inah mihing khat hihna tuate ei mi sung ahi zong, mi pawlkhat inah mi bangmah thei lo, mi cimawk le hih politics sungah na a sem lo khatpeuh, mipi khatpeuh inah politics khawng a sem thei lo, a sa khawng sep, bangci dia, no tawh kisai kei, hih khawng peuh a ci khawng zong om kha thei maw. Inah ka zak ngei hanga kong gen hi. Tua ahih maninah hih politics gamvai minamvai i cih pen mimal khempeuh numei bek hi lo, naupang nangawn tawh zong a kisai ahih maninah i vekinah hong kisai a hang pen bang hiam cih leh na ut a na ut kei zong politics i huih nunzia tawh kisai a mihingte pen a kinungta hi. Tulaitak bangin Kawlgam politics a hoih loh thamanin ut leng ut kei leng galtaina mun deih lohna hi lo inah inn kihalsak, tua pen kithuak ngei a, haksatna pen kithuakin bek tham loin inn lamate haksatna thuakna hangin ei gamdangate zong kihaksa to semsem inah sum i khak loh phamawh mate, a tawm penpen inah i tanau khat sihna manna khat, damlohna khat tuak le sum i khak loh phamawh. Tua pen politics hang hi. I gam a mun a leitanga omte bek hi lo inah a mun danga omte nangawn zong tua politics huzap inah hong sukha veve suak hi maw. Tua ahih maninah ka gen nop inah bang hiam cih leh kei tawh kisai kei ci, ci kei ni a ci nuam hi zaw ing. Mi khempeuh mimal kim tawh hih politics pen kisai hi a ci a hong gen nuam, a kisaina hong gen nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh in hih pen i theih ding nakpi takin ah tu-in ah tha hong pia nuam ing. In ah tuni-in ah bang hangin ah hih fund hih bangin ah minam adingin ah fund kizong hiam? In ah i et tak ciangin ah nidangin ah i pute hun lai innpi tawh i ki-uk hun lai-in ah Zogam, Zo leitang, hi-in ah i gam i leitang pen eima khut sungah om hi. Zogam i cih ding pen tua hun, tun pen Zogam i cih hang i kam bek a kici hi-in ah a taktak a ei khut sungah om lo hi mawk ahi ve. Kawlte khut sungah a om hi mawk hi. A hiang nidang a innpi tawh i ki-uk sung, i kimakaih sung i ci dia hun sungin pen Zogam ahi ve maw, Zogam sit mahmah. Bang hiam cih leh ei khut sungah om. Eima vaihawm, innpite in hong vaihawm in ah tua tungtawn a kigamtang, kinungta in ah kuama khutnuai a ki-om lo. Ahi zongin ah tun mi khutnuai a ki-om. In ah i gam pen en i zat nop hang i deih banga kizang thei lo. Bang lo khat hih nuam lehang tungsiah lai tawh ngiat kul. Pawi khat bawl ding ci leng zum ah, maw taw, zum ah, myone zum cih mah, khaziai zum cih mah, maw te, zum ah kipuak a, tua pen ei thu ah i gamtat theih lohna, i suahtak lohna maw, i gam ahih lohna, tua hi mawk hi. Tua hi-in ah bang hangin ah hih i makaite in ah Zogam phut ding hong ci uh hiam i cih ciangin ah i gam pen i khut sungah om nawn lo ahih manin ah Zogam a kiphut nuam hi zaw hi. Mi khutnuai ah nuntak pen a nop lohna pen Zomite a thei lo om nawn kei ni maw taw. Bang hiam cih leh Kawlgam pana i thuaksa pen Malaysia kibehlap to in ah gam thumna i tun ciang zong mi khutnuai mah kihi toto lai hi maw. Tua hi-in i gam ahih leh ei le ei gam leitang nei leng, gam nei ei le ei ki-uk thei leng, ei le ei mi khutnuai ki-om lo, ki-om lo ding a suak taktak a na a kisem thei leh ei le ei, ei pen boss hi pah hi. A gentehna bang ko bang inn lamah lo nei ka hih ciang ua, tuk lo kho hun ciang ko pen boss ka hi ve ua. Ka lo uh pen ko a hi-in ah, sei-in nga la, nasem la, buhsuan hun ciang tuk lamah buhsuan mi cial. Mate, tua pen ei ut, tua pen ei ut le kuan i man le kuan vai i neih le, ei vai neih dan a kipai ziau thei, kuama tungah tuni hong kuan man kei ni na, khuan hong pia in ci va ngetnget kul nawn lo. Malaysia bangah tua khuan nget pen baih lo. Hih lamah zong tua dan a off day lak pen baih lo semsem lai. Maw, tua hi-in ah i suahtak lohna ka gen nopna hi. Ei le ei hi lehang mi tungah to kaikai kul lo a, suak taktak a na i sep theih, vai i neih leh zong i vai om bang zui a kipai ziau thei in ah kisuakta mahmah hi maw. Tua hi-in ah tua deih, tua lunggulh i leitang zong a neisa hi hang a, tu laitak pen gam a nei lo, i gam pen mi khut sungah a om i cih mah bangin ah tua a kilakik nuam hi. Ei a diakdiakin ah tuhun khangthakte pen hih i gam i lei i lak zawh kei leh pen ei a gina lo hi ding hi hang. I pu i paten gam nei, leitang nei, ei khangthakte in ah i gam i leitang pen a khahsuah suak hi hang. Tua ahih manin ah hih i gam i leitang i ngah kik theih nadingin ah hanciam khawm ni ci-in ah tu-in ah Zomite hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. Gam leitang nei i cih pen nakpi takin ah nana thupi in ah vang khat zong nei in ah a paipaina, tua khit tak ciangin ah mite lakah zong, mate, omdan, i omdan zong kisuakta zaw. Tua ahih manin ah gam leitang nei minam i hih ding pen nakpi takin thupi. I pute hun lai-in ah bang na ci hiam, na bangci nuntak uh hiam cih leh, minam khat i hihna, gam neisa i hihna pen i tenna i gam pen a omsa hi a, ngeina zong kician taka a neisa hi a. Kei bang khatvei ciang ka ngaihsut ciang i ngeina khat pen hoih ka sak mahmah. Inn sung dongta i cih bang ka ngaihsut cianga hih dana innsung dong tawh a vaihawm khia masa, a kipat ci la mate, a vaihawm khia masa kua hi ding hiam? Hih a vaihawm khia masa mipa pen, mi pen dawmpil lo ding hi a ci nuam kai ve. Bang hiam cih leh inn sungah tanglai-a i pute bang na genthei na haksa mahmah uh in ah, vai khat nei lo pen amau innsung khat guak, innkuan khat guak in na mawk vaihawm lo in ah, beh le phung, u le nau sanggam na na ko, beh le phung na na ko, a sem a bawl ciang zong tanu tapa na na ko. Hih innsung dong tawh kigual dan pen kei bang ka lung a ngaih ciang hoih sa lua e maw. A sem zo lo mizawng khat ul sung nau sung a om leh a dangten a sanggam a nei zaw deuhten huh panpih cih dan in ah, khanglui lai i pai dan pen nakpi taka hoih in ah, ei khangthakten a kizom zo lo suak hi. Tua ahih manin ah nakpi takin ah Zomiten, tu hun a khangthakten i ngaihsut dingin ah tuni in ah tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah tha san khawm ni. Hih ZPCC fundraising ah hong piakhia un ci-in ah zong hong zawnzawn lai ing. ZPCC makaite zong kuamah muanlah ding om lo. Bang hang hiam cih leh hih i ZPCC makaite pen amau en i theih, politics i theih ma, pawlkhat in ah ei pian ma, kei pian ma nangawn a a semsem zong a semsa a na om hi in ah, bek tham lo in i theih loh kal a zong a na semsem teuh in ah, i theih loh kal, mipi in ah i theih loh kal, i phawk loh kal a ding in ah Zomite mi khut nuai ah i om loh nading, Zomite gualtung i tuan theih nading, Zomite minam a tawpna, Zomite minam i ciman loh nading in ah, mipi in i theih loh kal in, i phawk loh kal in, i don loh kal in ah, amau minam vai, minam ong cing, minam ong kem hi in ah, a zu a ham, a vot thuak a na a semsem sate uh ahih manin ah muanlah ding om lo hi. Bangmah i piak ma nangawn in amau pen lamet om lo, gensiat mate, gensiat ciang bek a ngah lai nangawn un ah zong na a semsemte uh ahih manin ah, mipite a dingin ah i makaite pen ei Zomite a dingin ah nakpi takin ah panpih huai hi, muanlah huai lo hi, ci-in ah tuni in ah hih mun panin zong makaite i panpih ding, i support dingin ah nakpi takin ah tha hong pia nuam ing. Ei mite in ah, Zomite in ah makaite pen ki-support lo hi. Tawmkhat thei pian leng lah makaite hawmthawi in ah makai ki-ut pah mawk hi. Tua hi in ah i khantoh lohna le i daupai theih lohna, i gualtung tuan theih lohna zong tua hi pah hi. Tua ahih manin ah makaite panpih siam dingin zong Zomite kisin ding hi hang. Makaite pen a ukte hi lo in ah, makaite i nung a zui siam ding Zomite i suah theih nadingin zong kisin ding hi hang. Hih pen ken zong ka tuah thu khat hi in ah, ka tuah ngei khat ahih manin ah, nakpi takin ah Zomite tha hong pia nuam ing. Makaite tawmkhat makai kisemsak in ah, makai a kikaito in kikoihto in ah, a makaite hawmthawh, a hiang a makai sem taktak lel ah, a tua a hawmthawhte phatuan lo cih dan hi hamtang hi. Tua ahih manin ah Zomite in hihte zong nakpi takin ah i ngaihsut phat dingin ah tuni in ah hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. In ah makaite pen tena ka cihsa mah bangin ah sum le pai vai lamah tua bangin ah cimawh giautau om lo ahih manin ah sum le pai lamah khatna muanlah ding om lo. Nihna ah tena ka gensa mah bangin ah a semsemsa mipi in i support ma, mipi in i panpih ma nangawn in ah a na semsemsa teng mah in ah tua zah Zomi a vei teng mah in hong makaih, tu dong ma makai a sem uh, hong makaih uh ahih manin ah i makaite pen muantak, belhtak le tawsawntak, huhtak, panpihtak hi ci-in ah tuni in ah Zomite tha hong pia nuam ing. Tua khit tak ciang bang hang hih bangin ah Zogam phuh dingin ah vaihawm i hiam cih leh, mite in ah i gam hong simsim in ah, fund zong kizong ngeingai in ah, a tuamtuam pan hi in ah, ZPCC panin zong fund zong pawl nih pawl thum bang kei theihna om hi. A yang in ah tua ka gen man ah ka gen nop khat hong om in ah minam vai tawh kisai in ah, a diak in ah nampi nih in kipha in ah kei i muhna ah, tu laitak in ah Kawlgam bup a ding in ah Zomite sungah Kawlgam bup a ding in ah a sem om a, Zomi le Zogam a ding in ah na a sem hih nam nih ki-om hi. Hih nam nih lakah Kawlgam a ding in ah na a sem pawl, Kawlgam suahtak nading a ci pawl zong om in ah, hih Zogam Zomi a ci pawl om hi. Pawlkhat in a gen ciangin ah Kawlgam suahtak lo in ah, Zogam Zomi tuam suahtak, Zogam tuam suahtak ci bang om thei lo hi, ci in ah, hih i Kawlgam pi a zahuam mahmahte i genna om hi. Ahi zongin ah, i Kawlgam mahmah ah zong tua dan in ah gen ni ci leng, Kawlgam a suahtak hangin ah a diakin ei mualtung mite Kawlgam in suahtakna a ngah pen 1948 kum hi a. Ahi zongin Kawlgam in suahtakna a ngah, Kawlte in bel suahtakna ngah mahmah pah mah uh maw. In a hamphatna khempeuh zong luak pah uh. Ahi zongin ah mualtung mite kisuakta lo ahih manin ah tua Kawlgam suahtakna ngah khit kum khat zong bei man lo in ah i sanggam dekte le i beh Kachinte, Kayin Kachinte pen kumpi na na langdo pah uh hi. A hangin bang hiam cih leh amau Kawlte lungsim na na thei masa uh in ah Kawlte i bangci a panmun hawm dan, Satan hawm dan uh pen tua pek panin ah amau na na thei khin uh ahih manin ah tua panin ah amau a na lungkim lo sa uh hi. Bang hang hiam cih leh hih Kayin lamte bang pen mipil misiam na na tam mahmah khin uh amau tua hun laitakin ah. Tua ahih manin ah lawmten pen na na thei khin uh ahih manin ah lungkim lo ta. Ei Zomi lamte pen mipil om nai lo ahih manin ah, khat lamah kicitak le kithuman lua i ci diam. In ah zong kitei lo ci mai ni, minam dangte sang kitei lo zaw pilna nei khawng zong ki-om mel nai lo ahih manin ah kithei lo in ah tua teng tawh suahtakna i deih luatna teng hangin ah Mangkangte khut sung pan i deih luatna teng hangin Kawlte i aisa lol ngek a zol cih dan pian khat in ah zolna sungah a na kilut kha, i makaite a na lut kha suak hi. Zong makaite ka mawhsakna hi tuan lo in ah tua hun a ding in ah zong ahi thei mah hi. In ah ahi zongin Kawlte pen hong citak het lo in ah Kawlte pen a diakin ah hih gamvai a ding a semte bang a ding in ah ka gen nop ah bang hiam cih leh Kawlgam a ding in ah i puten na na sem khin in ah hih online khawngah i tangthu bang ka simsim tak ciangin ah ei Zomite in ah i gen tak ciangin ah, Bumuci Lian Cin Zamte, Bumuci Khen Za Mungte pen en phat mahmah in ah pah, hih kei gen kei online khawngah amau tangthu khawng at kei in ah hih pen kei bang tuni, Bumuci Lian Cin Zam tangthu pen Kawl lai-a ka zon takteh a mu lo phial ka hi ve. In ka gen nopna bang hiam cih leh tangthu pen, Kawlgam tangthu pen Kawlte gualzo in ah Kawlte hong at hi in ah ei mi mawngmawng pen i tangthu pen hong at nuam lo uh ahi ve. Ei lai-a ka sim tak ciangin ah Chin Battalion 1-2 mate, ei mite tua laitakin ah thu, en sing tai puai laitakin ah thu hi in ah a khatte pen hih i Pawi lamte ci ni in ah Tawngpai lam ci deuh teng, Khalkha pan hua lam pian teng maw, in ah thu pen ei khat in ah do a, a makaipa nangawn uh a sihna mun, galhatna penpenna munah i pu tenah na na thuak khin in Kawlgam a din na na sem khin inah en bangmah i lawhtak om pek mah lo. Hamphatna them zong ong pe lo maw. Tua hinah Kawlte pen a kibang vive. Kawlgam susia pen mi a tamzaw kei theih khempeuh bah a gen ciang Kawlgam a susia ana teng pen Ne Win cinah a masa Ne Win ahih manin Ne Win kingawh ngeingai hi. Ahi zonginah kei bang kei muhna lianah tengah ong gen pak leng Ne Win sanginah Kawlgam susia pen U Nu hi a ci nuam hi. A ci hi kei muhna lianah maw. Bang hang hiam cileh tua hun laitakinah gam pen a thu inah democracy danin zong hoih hi. Ahi zonginah tua ana teng theih nadinginah tua hun laitakinah U Nu in letmat thu kei leh, U Nu in khuanpiuh kei leh, amau huan ci man khuanpiuh kei leh Ne Win in ana mawk teng thei lo hi tua huninah. Tua ahih maninah hih ana teng vai-ah a kipat theih nadin a lampi a kong a hongpi pen U Nu hinah tua a kipaninah Kawlgam pen a sia toto ahih manin Kawlgam susia pen U Nu hi mawk hi. Bek tham loin biakna vai-ah zong Aung San nangawn in biakna pen Kawlgam biakna pen Buddhist ci ding a kicih ciangin a deih loh pen U Nu mah inah Kawlgam biakna pen Buddhist cinah a man a Mangkangte tungah a na genkhial leh tua a a kipsak pen U Nu na na hi gige hi. Tua bek tham loinah bang om lai hiam cileh i gen dena i gen man kik le hang i pu i pate na Enseng gal, galpi nihna khong pen a kido kim hinah a tua a tuam cini. Enseng gal pen Kawlten a lel lian ding kim lai pen i pute na a na do ciangah a zawh uh kim lai pen hamphatna ong piak cih malaka tua hun laitakinah Kawlpi ah a Zomi galkapte phualpi, Chin tat phualpi a zong chok a ci mai leng Captain Mang Tung Nungte i omna mun, nasepna mun zong a kici thei khat hinah tua mun a tua pen U Nu mah hinah Van Kulh kiangah na zum uh tuah tawn ci. Van Kulh zong hai veve ka sakah a lawmte kup ning cih om peuhmah lo, ang sung mah na na thei mawk inah a tu dong mah inah Khalkhate i khuak pen a Kawlte a mah meihtu na Kawlpi lian unah tua dan man ong tai uh inah tu dong mah CNF, CNA te bang pen Kawlte i idea, Kawlte ngaihsutna hoih lo teng a na Kawlpipi uh na na hi gige. Amau khua ah tuahto mawkin tua a tuahtohna hangin a taktakin ci leng Kali Kabaw khempeuh zong Zomiten a kisuplawh hi mawk, a kisuplawh suak mawk hi maw. In ei mi pawlkhat banginah a gen cianga Van Kulh pen hai a kici hang pil hi ci mawkmawk hi hang. Tua pen a pil hi peuhmah lo inah a hai mah hi. Bang hiam cileh thu ngaihsun taktak hileh pen tuah nuam het lo ding hi. Angsung thei lo khat, angsung thei hi kei leh tua tuah ding pen a lawmte, a galkap amah sang za lian zaw zong om, amah tawh za kikim zong om a, tua muna zum nasem, a zum muna a za lian zong mi a om ahih manin tuate khempeuh a dot kul hi. Kei bekin tuah thei kei ning, kei thu in tuah ngam kei ning cileh a tungsiahte in zong tua banga ama tuah lo pian khin pak het lo ding uh hi maw. Tua hinah i supna a tu lam khawng ciangna Kawlpi khawng i ut hanga ut mahmah napi inah a tua hun lai-a a zumna tua keu le a kiom suaksuak thei ding khat. Tua hinah tuate khawng ei mi tampi takin thei lo ahih maninah Van Kulh khawng pilsa hi hang. Tua ahih maninah a pil hi peuhmah lo inah angsung thei hi. Tu dong mah angsung thei uh bek hi lo inah Kawlte ngian teng mah amau na na kawlpi in tua teng mah tawh ei Chin State sunga a sanggam teng uh a Kawlte i sep dan teng, a kawlpina teng uh tawh minam sungah ong tawh nawinawi uh suakin minam a Chin State bup a uknop man uh a galkapte paulap inah ong tawh nawi mang unah a thuneihna teng ong lak sawm unah thukhun ding nangawn amau a ut banga bawlbawl inah a bawl khit uh cianga hih dan i thukhun hi, hih dana pai ding hi hang, ci-in ah tua thukhun a bawl dingin kuamah zawn lo napi thukhun a bawl khit uh ciangin ah mi zawn se mawk hi maw. Tua hi-in ah tua a zui lote pen amau tawh kipawl thei lo ding. Tua a zui zote bek amau tawh kipawl ding. Tua i zuih leh lah amau cih ciat ta hi pah mawk ai ve maw. Tua hi-in ah tua ahih manin ah hih Kawlgam a dingin ah na i sep, ka gen nop in ah hih Kawlgam a dingin ah na i sep hang i sih kei liang hang bangmah hamphatna ngah lo ding hi hang ci-in ah ken kei muhna hong gen nuam hi zaw ing. I piak nop, i sep nop a leh bel tua bel eima thu hi in ci-in ah hamphatna i deih a leh bel hong pia lo lo ding uh hi ci-in ah a gen nuam, hong gen nuam hi zaw ing. Bang hiam cih leh Kawlte pen a kibang hi-in ah i Suu Kyi nangawn dong a, a lungsim na hoih lo. En a lungsim hoih ding a thukhual ding i sak leh lungsim hoih vet lo hi-in ah ama thuneih tak ciangin a thuneih ma khawng a mi teng pawl buai daidai napi in thu hong neih zawh taktak ciang a pen a lawm lui teng, a zawl lui teng a hemkhia mengmeng nu hi. Tua ahih manin ah tua mah hong zang ding uh hi Kawlten. Khalkhaten zong tua copy mah ahih manin ah kilamdang lo ding hi. Tua ahih manin ah Kawlgam a dingin ah na i sep leh sem lo ding hi lo in ah keima muhna bang ah a gam sungah om hi photphot i ciang i sep loh zong a phamawh khat hi. Ahi zongin a sep dan i siam kul a kei muhna lian bang leh keima deihna bang hi leh pen Kawlgam a dingin ah i neihsa leh i nuntakna, a diakin i nuntakna pia hi liang kei le hang cih pen ut kei kai ve ka thu hong kimang ding bang hi leh maw. Tua hi-in ah nakpi takin ah ngaihsun pan ni in ah i deih ngen ta leng zong hong pia nuam lo. Khalkhate bang i deih ngen ta leng zong i puten khayai ngen a ngetna lai khawng kumpi law a yah, law and regulation mate, upadi a yah, bawng a yah cih tawh i pute i makaite zong na na pai in ah tasen tasen a khayai, pine zong ci dan a na paipai uh, a na hih tohtoh uh pen a lai a siauh lua nangawn uh a koi teng a tham a koi a mangcip hiam kithei lo zah dongin ah a mangcip hi-in ah a kithei lo. Tua hi-in ah paulap tuamtuam zong uh. Tua ahih manin ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh Kawlgam a ding na sem leh hih Kawlgam suahtakna ngah ding liangko kikim ding a cicite in ah i theih dinga hong gen nuam ka hi hi. Liangko kikim cih pen hoih mahmah, hoih mahmah hi. Ki-ut tek mah hi. Ngah leng zong a hoih penpen zong hi. Ahi zongin ah leitungah tua pen a thu in hoihna a taktak a kuaman zui nuam lo hi. Minam leitungah i tak ciangin ah minam mipilten thu nei in ah minam tamten zong thu nei hi. Liangko kikimna i cih puang hang democracy gam kum zalom banga democracy tawh ki-uk i cih pia US nangawn ten tua pen za ah za na pom lo hi Mikangte nangawn in. A kam uh pan a gengen pong mah uh hi-in ah a phual i tun ciang kitel mahmah, kitel semsem lai hi maw. In ah tua ahih manin ah liangko kikim ding pen Kawlgam suahtak ciangah liangko kikimna ngah dingte a dingin ah kei bang hong lametpih lo hing ci-in ah a gen nuam hing. Tua ahih manin ah hih ZPCC a kiphuatkhiatna a hangin ah ei minam khat i gam i lei ah omin i gam i lei ah thu nei zo photphot le hang tua hi leh mi tawh damdam in ah liangko kikim thei pan ding hi hang cih ZPCC makaite i ngimna, Zomite ngimna tua hi zaw hi ci-in ah tuni-in ah kei theihna ciang le kei muhna, kei tongtatna hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in ah nakpi takin ah i ngaihsut ding, Kawlgam bup a ding na sem ding maw, Zomi Zogam a ding na sem ding maw cih pen hih pan zong nakpi taka kigen thei hi kei maw. In ah ei i ngaihsutna le khensatna, mimal i ngaihsutna le khensatna hi in ah, ahi zongin ah i ngaihsut theih ding le i telsiam theih nadingin ah hong gen hing. Bang hang hiam cih leh hih pen nakpi takin ah thupi hi. I mipihte kisam lopi in ah hong sih tak ciangin ah gal sung khawngah, mi gam mi lei a ding khawngah hong sih tak ciangin ah na i lungsim tawng khat ah na kisa velval veve hi maw. Tua hi in ah i gam i lei a mi in thu hong neihte zong a kiheh velvel mahmah hi. Tua ahih manin ah hih a diakin na bang gen beh lai leng, i Kawlgam a ding nasem a i Zolente bang amau gensia hong ci uh ahi phial zongin ah, ka gensiatna bel hi sam kei in ah, kei muhna ah hih ci elh leng a Chin State level nangawn ah zong lubawk Satan, makai Satan kician ngah zo lo i takteh Kawlgam bup level suahtakna ngah leng a ngah hi leng, tua hunteh thuneihna mi tawh liangko i kikim mah ding hiam? Tua pen ngaihsut huai. Amau bek hi kei, mipi in zong ngaihsut huai sa ing. Tua dana i pai leh tua nangawn ciangah mi tawh liangko kikim, Chin State nangawn a, Kawlgam bup level zong gen nai kei ni, Chin State level nangawn ah Chin State constitution khawng a bawl maw, tawh Chin State government ci ni, Chin State government level ah Satan khat le nih i ngah zawh, tu nangawn a ngah zo lo i hih leh, hih zah gam buai laitakah a ngah zo lo i hih leh, gam hoih ciang ngah zo ding i hi hiam? Tua hi in ah a semte a dingin zong tua pen ngaihsut huai, ngaihsutna hong pia nuam le i hanciam le zong state level bekah i lunggulh pen i ngah nadingin ah state level bekah ukpi i sep zawh nading, ahih kei leh ukpi i sem pah luau kei zongin ah tua government sungah, government form ciangin ah Satan kician, thuneihna kician khat, panmun kician khat i ngah zawh nadingin ah hanciam leng tua zong a sia bel hi pah sam kei in ah hoih veve sa ing. Ahi zongin tu ciangciang ka muh dan ahih leh, i pai dan ahih leh, tua ciang nangawn zong ngah zo lo mawk i te bel, Kawlgam bup in suahtakna ngah le zong bel, tua a beisa a sang zong suk zaw ding hang a, khayai khawng pan a i vai teng pen state government ah i puak kul den kei ding manin, tua tung panin i deih ngah ngen mawk le hang, thuneihna nei kei le hang pen kilamdang lo zaw ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomite in ah thasan pha ni, i gam i lei la kik bek hi loin Chin State bup pen nidang in ah suahtakna i ngah khit tung lam in ah Zomite uk ci leng a kikhial lo hi in ah, makai a tamzaw pen Zomi sung pan vive hi in ah, thuneihna zong Zomi sung pan vive hi. Tua hi in ah tua hun sungin Chin State sungah kitot kiselna zong om lo, gam khawng zong a tuam khanto veva cih zong om tuan khol lo hi in ah, mipi pen makaite tungah phunna kiza lo hi. Ahi zongin tun i sanggam, i Chin lamten hong makaih uh takteh, a diakin Laimi a kici lam, i Khalkha lamten hong makaih uh takteh, tun ah nidang khawng in ah khanglamte bangin ah a polh mahmah uh hang, a phat kei uh, a pau bang uh a zatpih kei hang, tun pen amau zong a gial uh hong kidawk ta in ah, amau le amau zong hong kisual cih takah a kisual ta uh hong hi mawk hi. Tua ahih manin ah ei pen mite in ah bang hong ci mu hiam cih leh makai hoihte uh hi ci a, hong nung muhmuh le hong nung phawkphawk ding uh hi zaw hi. Tua ahih manin hih mi buai sungin ah ei Zomite in nakpi takin ah hanciam in ah mapang khawm ni in ah, i minam a ding, i gam a ding in ah na sem khawm ni ci in ah nakpi takin ah tha hong pia nuam ing. In ah pawlkhat in i gen ciangin ah hih minam vai ah Tedim mi khawng ciang, kei bang bel Tedim mi zong a deih lo hi. Tedim i cih pen khua hi a, tua ahih manin ah ei pen Zomi a kicite hi a. Chin State sung i et ciang hih i Khalkha lamte bang pen amau zong Khalkha khua hi in ah, Khalkhate zong kici a, hiang a kici taktak uh ciang amau Laimi kici hi. Laimi kici in ah, nung in ah Ei mite pawlkhat in zong phat puhpuh kei ve, a makaipa uh khat in ah USA thugenna bangah Laimi mah ci ve maw. Na amau zong Khalkha na kici khin tuan lo, Laimi mah a deih zaw uh na na hi veve hi maw. Chin gamdang ah pen mite tawh, a Kawlgam mite tawh le a zum khawngah Chin tawh a lut uh pen hamphatna deih lo mahmah uh ahih cianga, a minam nangawn uh zong, a minam min a deih nangawn uh zong a gen ngam lo a, hamphatna ngah nadinga Chin a na kicite uh hi maw. Tua hi na pawlkhat in pimuh kha hi hang. Kei bang pimuh peuhmah lo. Tua hi na ei pen i hihna, i deih min pen a gen ngamte hi ve. Pawlkhat in min a kilaih thei lo ding dan khat sana. Min cih pen kilaih thei lo mahmah. Kawlgam ah zong min laih tawm lo ven. Ei mite min laih om kei bek a hin Kawlte bang, Kawl Yangon khawng a kam lai bang, Jane en leng min laih pen a tawm lo. Tua ahih mana min a laih nuam peuhpeuh tadensa sungah ka min pen tua hi nawn lo, tua hi. Hih danin hong sam un ci a suaksak peuh le tua pen tayawun hi lele maw. Tua na min pen kilaih thei lo mahmah. Africa minamte bang pen amau Negro cih pen sila taktak ahi lai uh a kisap nai cianga zong thei khin ni. Deih lo ahih manin ah ko pen African hi le lai ve. Africa minam hi ung cin ah a gam tawh amau hong kilehsap cin in ah mi phuahsak, Negro pen mi phuahsak hi a, amau pen a leitang tawh amau hong kisam nuam uh ahih manin ah tua tawh hong laih uh hi. Tua mah bangin ah ei zong i ut peuhpeuh Zomi i cih nop kia, a dang i cih nop kia la le zong a kilaih thei maw. A hiangin ah i pu i pate khang panin ah Zomi a kicite, i ngeina zong Zo ngeina a kicisa, i lai zong Zo lai mah a kicisa ahih manin ah ngeina kiciana nei, pau kiciana nei, leitang nei ahih manin ei pen minam khat hi hang cin ah, minam kician khat hi hang cih pen Zomite in i theih dingin ah zong hih mun panin ah hong gen nuam le tha hong pia nuam ing. Tua ahih manin ah i minam a ding tu laitakin ah a diakin ah i lunghimawh pen Kawlgam hi a, i Kawlgam ah i leitang pen i vengten hong luhin hong laksak ahih manin hih pen nawh takin ah a manlang thei pen in ah i lak kik zawh nadingin ah nakpi takin ah hanciam ni. I makaite zong tua sawn ni, ei zong nakpi takin ah hanciam ni cin ah hong gen phapha nuam ing. Tu laitakin ah mi pawlkhat pen kipawlna sumdong fan zong tam a ci zong om dan hin ka zak dan ah. Ahi zongin tua bel a sia zong hi sam kei. Kipawlna khong mi pawlkhat in ah Zomi sungah kipawlna tam lo ta a ci zong mi tampi tak om maw. Ken zong khat veivei bel tamsa, nidangin bel tamsa ing. A hiangin ah a tam hi nai kei. Mailam ciang zong tua za nih, tua za thum hong piang lai ding hi ci zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah fan zong tawh kisai phuih nih phuih thum kipha hi. Ahi zongin hih fan zon, fan zong teng pen a sum ngah teng uh pen a paina zungpi ci ding hiam maw? A kibang, a sum pusuahna ci dia a kizatna pen a tamzaw tham za ah, za dek phial mah dia, za ah 80, 90 ka up mawh hi na, kim bang a paina kibang kha ding hi maw? Tua phuih thum bang, sianggen lang phuih thum bang kipha na, mipi ten zong kei sang zong a tel zong tampi tak om nuteh na, kei zong ka tel pen zan mahmah hi na, sawt nai kei maw? Hi na phuih thum bang kipha hi na, hih pen mipite na i theih dingin ah, koi tengah ci lungap luat ding zong hi lo hi na, a thu kan in ah en koi mun ah, koi lam lai deih, koi lam i sum pen koi lam tung leh deih zaw i hiam cih zong mipi lam panin ah tua zong nakpi takin ah hong kisai ding hi. Bang hiam cih leh hih ZPCC fundraising mate pen a diakin ah, bang ci dia, Kawlte pau le kakuizi lamah za a za pial ana a lut hi maw? In a dangte bel telpih keng, kei tawh kizom lo kaite, ken zom lo kaite, telpih keng in ah, in hih ZPCC fundraise pen za a za pial mah in ah, kakuizi lamah a lut hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, sum pen hih ZPCC Fundraising Committee in ah sum a kidong hangin, sum ka don uh hangin a zek pen ko hi lo hi ung. ZPCC fundraising ten sum pen amau thu-in a zek peuhmah lo hi cih zong hih mun panin ah hong gen nuam ing. A kizek dan pen sum pen koi a pai hiam cih leh ZPCC makaite in ah tua mun ah kisam ei, tua mun ah tua zah kisam ei cih tawh makaite in ah tua a kisamna dungzui, tungsiah panin ah thu a ngah uh takteh tua thungahna tungtawnin a kisam zah, a kisam bangin ah ZPCC fundraising ten a neih leh a sumtang a om leh hi lai hi. Tua a pia uh hi pan in ah amau ZPCC in fund zongin ah, ei mite a diakdiakin ah ei mite bang mate, sumvai kilunghimawh pha deuh, a kua a kua sumvai pen kilunghimawh ahih manin ah hih teng panin ah kei theih batna ciang zong hong gen nuam ing, hong gen ka hi hi. Tua ahih manin ah sum pen ZPCC fundraising in ah fund zong ka hi uh hangin ah ko sum pek khat zong mawk zek lo, pek hi lo in ah, ko thu a tua mun ah pia ni ci a ko khensatna, ZPCC fundraising te khensatna zong hi lo in ah ZPCC fundraising te pen a fund zong bek hi lel ka, koi zia ding a fund zonsak bek hi in ah ko tua fund tungah zong thuneihna a nei lo hi ung ci-in ah zong hong gen phapha nuam ing. Tua fund tunga sum tunga thunei pen ZPCC makaipi, Zomi makaipite hi a, amau a kisapna dungzui in ah tua mun ah tua zah, tua mun ah tua zah cih tawh sum a om leh tua a om teng a kisapna dungzui in ah a kizek hi pan ahih manin ah, mipite adingin ah bangmah sumvai ah lunghimawh kei un ci-in ah zong hih mun panin ah tha hong pia leh hong gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in tha sit lo ding hi hang, i neihsate it sik lo ding hi hang, piakhia ding hi hang. Na piakkhiat hangin ah supna om lo a, nang pen na minam a lamlam, i minam a lamlam, na minam a puahpuah, i minam a puahpuah hi teh ci-in ah zong tha hong pia nuam lai ing. Bang hiam cih leh minam it i cihte pen Pasian in zong minam itte zong it pah hi. Tua in ah minam itte pen zong guak suak ngei lo hi. Tua ahih manin ah, i minam adingin ah mapang khawm ni, sem khawm ni, makaite bek semsem sak nawn kei ni. I sep zawh kei leh zong i neihsa, 10, 20, min bel pek khat pek nih cin, ken bel pek khat pek nih liam bel hawm thawh kai ciangin ah, mata pek khat pek nih liam bel kici kei ni in ah, 10, 20, 100, 200 ahi zongin ah, i sik het lo in ah piakhia ciat ni ci-in ah hih mun panin ah tha hong pia nuam ing. In ah tuhunte Zomite gamdang ah zong kitam mahmah ta ahih manin ah sum zang lo i cih hang, nisimin ah i sum zatte tuat leng pen 100, 200 i neih loh na tawmin ah zong bei veve hi maw. Tua ahih manin ah tua 100, 200 na piak hang zong zawng kei, tuam nading om lo hi. Pawlkhat bangin ah sum pen a utna zang napi in hih dan ciangin ah piakhia nuam lo pawlkhat zong om hi. Tua ahih manin ah, hihte pen kingaihsun pha in ah i minam i it taktak mah hiam cih zong tu-in ah lungngai pha in ah, minam adingin ah khatvei thathak lakhawm in ah i gam puah pha in ah, i gam zun pha in ah hi leng, mailam ah i gam ah zong a ciah kik nuam vive hi hang. Kei bang hih munah ka om hangin ah ka pianna khua pen ngai mahmah. Mi a dingin ah bangmah hi lo, gam simtham hi mah ta se leh ken pen lunggulh veuvau hi ing maw. Ciah nuam, kiciah nuam veuvau mahmah hi i khua pen. Tua dan hi in ah i pianna khua, i lamkhiatna pen kiphawk, i om koikoi ah i om zongin ah kiphawk veve hi. Tua ahih manin ah hun khat ciang a ciah nuam vive i gam khawng ong nuam le zong i gam ah ciah a, a teng kik nuam ding i lungsim, ei Zomite lungsim a tamzaw pen tua dan hi. Tua ahih manin ah i gam puahpha ni bek tham loin a phual a om i mipihte zong ngaihsun ni, i innkuanpihte mah omna hi in ah, innkuanpihte mah i tenna hi in ah, haksatna a thuak zong innkuanpihte mah ahih manin ah, hihte lungngai kawmin ah khatvei tuni in ah, Zomite in ah i minam adingin ah khatvei tha san khawm ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. In ah i neihsate i sik lo ding hi hang. In ah den ah ka cih mah bang kipawlna, pawlkhat in ah kipawlna fund zong tam lo mahmah a ci zong tampi tak om kha ding hi. Lungkham kei un, a tam le zong 300 bang na piak ding uh le 100 tek a khen leu zut cin zong sinpi mahmah lel hi ci zong hong gen nuam ing. Tua hi in ah tua zah bek pia thei ding, tua ciang bek pia thei ding ci in ah a kiciangtan hi peuhmah lo a, mimal in ah i piak zawh zahzah hong kisang ahih manin ah hanciam ni. Minam a lamlam suak hi teh, minam na itna a lak hi teh, minam na veina a lak hi teh, minam kipumkhatna a bawlbawl, na gam a lamlam, na minam a zunzun ding na hih manin ah na piakkhiatna pen it sik kei in ci in ah tuni in ah tha kipia nuam hang. Tua ahih manin ah tuni a gen theih pak teng, tua teng hi in ci in ah mailam ah a kisam om lai le zong zom toto ni. In ah hanciam khawm ni. In ah cimtak kei ni, minam nasepna cimtak kei ni, minam a ding a piakkhiatnate ah cimtak kei ni. I zatnopnate ah Malaysia bang ah ka om lai in ah khangnote in a zatnopnate ah pen zang mahmah uh hi maw. A yang a innsung khawng a ding khawng ahih leh zang nuam lo ci khawng om in ah, pawlkhat bang pen a zu dawnna ding in ah hi leh pen a neih zahzah sungkhia pah ziahziah a neih loh nangawn zong leitawi ngam lai cih dan in. A hiang in ah biakna a ding khawng, ahih kei leh inn lam zom kha ding khawng le sum nei kei veng aw khawng a ci om e maw. In ah tua ahih manin ah i nuntaknate mahmah zong kiphuapha in ah mite a ding etteh tak suak in i minam a ding zong thupha a bawl minamte i suah theih nading, nangmah i piakkhiatna hangin ah minam, na minamte in suahtakna a ngah ding hi. Nangmah i piakkhiatna hangin ah i gam pen a kilamlam hi. Tua ahih manin ah i cik khit lo in ah, Zomi khempeuh in ah pia khawm ni. In ah kipawlna a tam mah bangin, fund zong zong pawl thum a phak mah bangin, nang koi munah pia nuam zaw na hiam? Nang piakkhiat nopna lam, nang veina lam koi dan, koi lamte hiam cih zong om ding hi maw. Tua ahih manin ah pawlkhat in ah kipawlna tam lo hi zahzah khawng ci kha thei. Ahi zongin ah, den in ah kipat lam in ah ka gen mah bangin ah, tua i makaite pen den in ah ka gen sam mah bangin ah i phawk khak ma mate, i phawk khak ma, i ngaihsut loh laitak, i phawk khak loh lai pek a nasemte uh ahih manin amau i nasepna teng tawh, tu in ah amau i lungkia lo a, lungduai taka minamten panpih kei in ah tawsawn kei mah ta se leng, lungduai, lungkia lo in ah hanciam takin ah, a zu a ham ci lo in ah haksapi takin ah na hong sepna tungtawn in ah, a gah zong kithei thei in ah tu in ah minam a ding zong nasem nuam hong tam semsem ahih manin ah tua hang a zong, hih dan in ah fund zonna a tam hi ci in ah keima muhna hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah, fund zonna pen lawmten bangci ngaihsut hiam thei khang, keima muhna bang a bel khat, mun khat bek ah i zon ciang kicing lo hi a ci uh hiam zong i kha thei maw. In ah kihawm thuam mahmah i fund pen, i sum pen kihawm thuam mahmah cihna hi ci in ah mipiten nong theihpih ding un zong hih mun panin ah tua zong hong gen nuam ing maw. In ah khat, mun khat ah khat vei i zon ziau tawh a kicing hi leh bel a fund zong dangdang zong hong om kha lo ding hi maw. Kicing mahmah hi leh pen, ahi zongin ah kicing lo ahih manin ah zong a vei zong tam, a sem nuam zong tam ahih manin ah tun pen, Zogam Zomi a ding nasep a kituh pianpian ta hi ve. Tua ahih manin ah nang zong na lap lai mate, na zakai ma in ah na minam, i minam, i gam a dingin ah mapang in ci in ah tuni hih teng hong gen hi ning. I gen kammal teng a telsiam dingin zong Topan thupha hong pia hen la, a zuisiam le gam le minam it ngiatin gam le minam vei in ah a puah a zun nuam bek hi lo in ah, a puah zo, a zun zo, a piakhia zo le minam sungah kipumkhatna a lam kimciat dingin ah Zomi khempeuh i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen ci in ah tuni ka hunte hih teng tawh a hial bawl hi ning ei. Lungdam ei, na vekpi un hong en khempeuh tungah zong nakpi takin ah lungdam. Kei hon tua ta. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, Sia Mung. Zang nop mahmah ei, kicing mahmah ei. In thu gen, zang nop sa mahmah din a lamen hangin tua mah bangin ah comment ah zong thangahna, hisakna vive, thapiakna vive za ahih manin a nakpi takin ah lungdam hang ei. Mailam ah zong maban a zom toto din ah upna le lametna tawh na na kigingging ta ung ei. Nakpi takin a nuam hang ei. In comment lam zong na na en ung in ah, tuni pen comment ka sim dih ahih kei leh sayan ciapteh dih a na mu mel lo hi mai veng aw, guaite bang ci. Na sa lua ing. A thu zong zang nop mahmah napi in ah, a sum mahmah zong ko zang nop a na semsem hi in maw. A sum zong zang nop a sa hi in ah. In a sum lam pen ciapteh tangko vava dih mu pha kei khong ing in ah, na sa peuhmah ing ei. Na sa lua ing cih mah hi vak in. Ahi zongin ah, bang bai zongin ah, nakpi takin ah lungdam hang in ah, i veina tawh nasepna hi in, diakdiak in ah, thu le la tam, kipawlna zong tam ahi bang mah in ah, fund zon zong tam ahi bang mah in ah, mipi zong tampi tak kilunghiang. Ahi zongin ah, ZPCC pen a pai, a pai hi in ah, Pasian hong hehpihna tawh a beisa i nasepnate zong, i sum piakna, i sum zeknate zong Commander in Chief in ahi bangbang in ah hong tangko khin. In tua ahih manin ah i nasepna maban a kizom toto suak in, tha hong pia le hong share sak khempeuhte nakpi takin ah lungdam ei. In tuni in ah kei kiang panin ah Idaho panin ah Sia Hau Mung in ah dollar 50 hong pia ei. Khut na betsak dih vo, mipite bang ci liang. Daina hang e. Tak ciang Malaysia panin ah Khai Tawng in ah upna kamciam 500 zong kei tung pia ei. Tua zong khut na betsak un la, na na muak ziazia dih vo, nakpi takin ah lungdam hang ei. In tua lo ve le, Esther te, gamdang pan a tuamtuamte om lo hi a. In Pasian hong huan le ZPCC Fundraising Committee in ah, kal khat in ah Thursday, Friday, Saturday online fund zonna i neih ahi bang mah in ah, tua mah siksan in ah a kikalsuan to suak dih hi. In tu kal tuni ko US lam a ding in ah Friday hi in ah, Pasian in hun pha hong piak a i cidam a masuan i zop zawh leh zing ciangin ah Saturday zong maban kinei to ahih manin ah, ahi thei a leh mipi lunggulhna mah bangin ah hih sang a manlang zaw deuh in ah kipat zawh ding zong hong hanciam nung cih mipite tungah hong gen nuam ung in. Ahi zongin ah i mun i mual kibang lo lua, i khuahun kibang lo lua, US i cih pen Eastern Time om in ah, Central Time om in ah, Mountain Time om in ah, Western Time om, mun time li, hun li bang a kikhen to ahih manin ah, i hun pen kibang het lo cih pen zong i theihsiam dih. A ko bang Mountain Time ah na om sese in ah, ko omna pen nitum hak, khuazing hak lam na hi sese in tua teng tawh zong Eastern Time in ah khuang zan to zel kha hi in, bang bai zongin ah kitheihsiam ni cih zong kihanthawn hang ei. In ah tuni pen thu lam mah limpai mahmah le zang nop mahmah in nuam mahmah hang in ah, hih lai-ah Sia Mungpi zong Topa in ah mailam ah minam a dei zongin ah Topa min tawh thusinna sangkahna mabante ah zong pilna ahi zongin ah gualzawhna limci hong piaksak ding in ah upna le lametna nei hang in, mailam ah Topa muanna mah tawh minam a ding zong na lianpi tampi tak hong semkhia zo ding zong lametna i nei a, tua mah ding zong Topa in ah thupha hong piaksak hen la, innkuan bangkua sungah vai khempeuh Topa ompihna tawh maban a zozo ding ah zong Topa in thupha hong piaksak ta hen ci-in ah thupha pai hang in, nuam hang in ah, bang bai zongin ah i tuni tak i hun zong kicing mahmah ta ahih manin ah, hong na share sak nai lote na na share sak un. Follow hong bawlsak nai lote zong follow na na bawlsak un. A sawt lo in ah i page lui zong hong lut to ta ding, hong kingah ta ding cih pen lametna nei hang in. Tua ding zong a kuamah peuh in ah thungetna na na phawksak un la, tu laitakin ah ze-etna tuamtuam, hazatna gensiatna tuamtuam a om laitak hi. Ahi zongin ah tua haksatna khempeuh Topa in ah ni khat ni teng gualzawhpih ding cih pen lametna lianpi nei hang in. Bang bai hi zongin ah Zomi a it, Zomi a vei, Zogam a phut nuam, Zogam sungah Zomite in thu nei hen a ci khempeuh peuhmah, thusia lasia tawh kikoko liang lo in ah, kigen siasia liang lo in ah, itna mah bulphuh in ah, pumkhat sakhat suak in ah Zogam phutkhawm zunkhawm ding in ah, Topa min tawh kizawn hang in. Mailam ah hanciam ni, bang bai zongin ah pangkhawm ni, cih Topa min tawh kicial hang ei. Tu-in ah Sia Mungpi in ah tawpna thu hong etsak dingin ah zahtakna tawh amah cial ni ei. Kai le lungdam kohna nei ni maw le. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Lungdam ung Topa, tuni takin ah minam khat dingin ah Topa nong bawl Zomite a dingin ah Topa hih bangin ah gam le nam a dingin ah vai lianpi khat sem thei dingin ah hih bangin ah thugenna kikupkhopnate nong neihsak theih manin lungdamin na min siangtho kong phat masa uh hi. Bek tham loin nong gualzawhpih manin zong lungdam ung. Topa, hih ka genna uh tungtawnin ah Topa ko mimal kim khat ciat i lungsim ngaihsutnate hong lawng inla, ka minam uh a thupisak ding Topa, ka minam uh a zun zo ding le Topa Pasian ka gam uh a lam zo a puah zo dingin ah minam picing minam lian khat in ah Topa ka suah zawh nadingin Topa mihing in a ngim a gial hi a tangtungsak ding nangmah ka Pasian kong biak Pasian uh na hih manin Topa na tate ngimna gelnate nangmah ngimna gelna hong hisak inla hong tangtungsak in. Topa Pasian ka mipihte uh lungsimte zong Topa minam bup in ah nangman hong lawng inla Topa Pasian na bawlsa minam Zo minam ka hih mah bang un ah Topa ka minam uh ka thupisak ngiat nading uh Topa Pasian nangmah in ah thupha hong pia in. Topa minam vei in lai na tin ah Topa gam le minam a puah nuam ciang hi lo in ah a puah zo ngiat dingin zong Topa aw nangmah in ah Topa ka nuntaknate uh Topa thupha hong pia in. Nangman hong ompih hong makaih in hong puah in Topa Pasian ka minam uh in ah Topa Pasian aw nangma min hong thangsak Topa mite a dingin zong thupha a suak ding Topa Zomite thupha nong piak ding uh tin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian lungdam ung, tuni ciang dong Topa hih fund zonnate ah nangman nong kithuahpih manin zong lungdam ung. Topa Pasian a kisam Topa gam le minam puah nading in ah Topa ka vaihawm uh ciangin ah ka gel uh ciangin sum le pai zong tampi tak kisam ahih manin Topa aw hihte zong Topa nangmah in na hong sem a aw ka mipihte uh sungah zong lungsim ngaihsutna sungah zong Topa aw piakkhiat nopna lungsimte hong piaksak in. Piakzawh nadingin zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla veina minam veina minam itna lungsim minam a dingin ah sepnopna piakkhiat nopna lungsimte zong hong guatsak ngiat in cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Lungdam ung Topa, bek tham loin ka makaite uh Topa aw ka minam uh hong makai Topa minamte makaite zong nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Nangman ka makaite uh zong nangma lungsim khapilh nang guatsak inla a mipi a minamte uh limtakin ah nangma deihna le nangma kammal tawh kituakin ah hong makai siam zawh nading uh le Topa Pasian aw halleluiah Topa Pasian minam lian in ah Topa Pasian hong gualzawhpih in gam a puah zo dingin ah Topa minamte aw kipumkhat nadingin zong hong makaih zawh nadingin Topa ka minam makaite tungah lungsim ngaihsutna hoih le ngimna hoih gelna hoihte a kipan Topa nangmah in ah thupha nong piaksak lai uh tin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Lungdam ung Topa, nangman hih fund zonnate ah a kipat a kipan tuni ciang dong Topa nong ompih nong kithuahpih a nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko in le ka neih lai hun Topa zing ciang a ding hi zong mailam ah kalsuanna dingte a sep ding bawl dingte ahi zongin ah Topa nangman hong ompih lai hong kithuahpih lai nong gualzawhpih to ding uh tin tuni ciang nong ompihna nong kithuahpihna sa le nong thupha piakna sate khempeuh hangin ah Topa lungdam thu hong kun ka neih lai hun uh le mailam kalsuanna ding khempeuh na khut kuang muanhuai suak ka nuntakna khempeuh tawh ka Gumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suah a pin thu kong ngen hi, nungta kong biak ka Pasian. Amen. Amen. Hello, hello. Hih lai-ah sanggampa Cin Lian in ah dollar 300 ci ei. Wow. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Dollar 500 kim a kingah suak ei, nuam hang ei. In cidam in ah, zing ciang in ah kimu kik ni ei le, Zomite Topa in ah sun pha, zan pha, nitak pha ci in ah thupha kipai hang ei. Amen. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong takhia ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih